full episode Ilocano Love Storya. Isumat lagaya man nagbayag ka ng ilukat itiri daw. Adagayam sa ngailim. Ay, wan manang ni Ananias. Ananias, ni Badet, kapsat ko. Nay magarabi iyo, manang Badet. Agararem ka kaditi kapsat ko? Kuha. Apay adi ka makasao. Agsalita ta rin to Madam Damarodesa, ha? Agi na naaklabi iti kwartok. Napanugak ko na eh. Ay, nakadado trabaho di munisipyo. Sakit pinaeban nak ni Mrs. Rubio. Napatit tinagsaritaan mi. Ay, ditan. Istriktong sakit iti kabsat mo eh. Amang napawilan nak nga agaran kan ka. Dudwa kami lang ang nga kapsat. Sa ititawan na 30. Saan na pa yan napadasan tinakiayan-ayan? Kastagayam. Sino mo ti Mrs. Rubio ng ipagbagana? Ti ka di asawa day di Meya Rubio? Iso nga pa iso. Naimbagda ka asawa. Gapo iti scholarship program day di mayor. Naituloy ko ti panagadal ko iti koleyo. Naimbaga talaga day di Meya Rubio. Sayang lang. Gapot na natay, gapo iti atake. Rodessa, nakaadayo tamatin iti saritaan. Ada ka di mo lang namnama kiti panagayat ko gan ka. Tsaka mo, Ananias. Jak masinuno no anyaray ka marikrit na. Mabalin tamat latatag pagayam san ka di. Saan na kamawanan iti namnama? Ipanagnak ko tinapod na panagayat ko kan ka. Katsapay ko ma. Tamagunod kung tumat lang tinasamit awan mo. Imay gayam dito ni Badit mama. Apay asan ang nagkuyog kini Rodessa? Kalpasan ti panagkapuna iti munisipyo. Nagdiretso dito balay. Isuasan na kadwa ni Rodessa. Sana bali mama. Mapan ko lang ang pasyarin di balay da. Kursunadam ka di ni Rodessa. Saan ko lang kursunada mama? Ay ayat ko na Sana ka mas daaw. Nasingpet ni Rodessa. Napintas kin masirin. May sa kadagiti scholar iti ni papang mo. Naimbag ang mayor na di papa. Ado tinatutulungan na. May sa ni Rodessa kadagiti natulungan na. Iso ano agaram kagankwana. Awan tiga po na asan nakangayatan. Sapay ko ma. Hawan gayam, nagsarsarita kami kin ni Atty. Franco. Kaya't nangagtandem kayo inton eleksyon. Si Kati agtaray a mayor. Mama, awan ti ambisyon ko iti politika. Ipamaysak lang timang tulong kada kayo amang imaton kadag iti negosyo tayo. Nay, may nakbat dinaron dito'y talaon. Saan ka kadiya sumbra kiti trabaho? Madamdama tatan. Oh, awan ka di matang ti parikot kadag iti pagay? Awan, amom kapigsada nga gipi. Awan pagirasinan ngagtungro, wano anyaman na pasat akumpat kadag iti pagay? Ay susawan, nalabon ti danom kadag iti kinuleng. Katsapay ko mata sa nakapten iti sakit. Iso amasapo na masigod tatan. Kat no adaman man daw yung asakit dagiti pagay, ibagayo adagos kanyak, ha? Siyempre, siya pa ko na. Ne, manang Badet, saan ka kadiamangan? Makaanay ka din ti panagkapim? Amo matiwan ganas ko ang mamigat. Agure ka. Saan ka nakasarita di rabiita na iturog kumatan? Manang, Agar-aram pa dikan ka dayjay nga Ananias, ha, Rodessa? uwan manang. Saan ko ngayulbutkin ka? Awan mo tidakis na no agarong kanyak? Anyat kinataw dayjay. Manalon kaya mana. Ngam nakaturpos iti kuleyo. Kinadan na talga da pagtrabahuan na. Nasingbot matlaan. Amom, jak kayat ano asino laditan ti pakaisagsag makam, Rodessa. Kaya't na ka nakasarita, Mr.
Mr. Robio. Anya ka diti may pay ko kada kayo. Rodessa, Harold ko namlatan. Awisin ko kumaamangan iti restaurant, kalpas na iti trabaho. Anya? Sabay ko mata, di mo payan dito kidaw ko. Ang nervyosak matan. Mabayin ka kadi pala kanya? Idi si bibiyag pa'y dadi papa. Dandani ka na yun nga dakay kibalay. Aging gaita, kat umay pa'y lang ni manang mo badit. Kat noon niya lang dito, di pagsasaritaan ta. Sige, mabain na ka mang paay kada kayo. Datalaran ka di? Uwen, kayat ko, tuwa talay. Sige, Rodessa. Mangan ka laing. Sir, Harold. Ag nervyosa kiti pa ng buybuyam kanyak bayat ti panangan ko. Nakapimpintas ka namin. Huwag gayam. Bayam ko mga nga matmatan ka. Ha? Adda ka din kaayan-ayat mo, Rodessa. Awan pa'y. Ado ti agar-aram ka kasal ka di. Sa bagay, saan ako na mas daaw? Itinita kinapintas mo. Ado lakit di tinakayawan kan agkurno kan ka. Nasingpet, kan masirip ka pa. Si kamanan? Ni Rodessa ka di tigagaram? Saan pa si Mangpet? Inyawag na itay kanyak nga inawis ni Harold amang rabiida ti restaurant. Kasta ka di, manang. Oh, tumanong ka. Sumra ka. Tapno na saya ti panagsarita ta. Amang ano kayat mo nga orayan? Amang ano mabayag pa sa mangpet, manang. Day tatidya ka mo. Amang ano kalpasan ti panang rabiida ti restaurant katagpasyar da pa. Baliwak pula na ti umay. Saan ako nagbayag? Mabit man laan. Da kayat ko adamagan kan ka. Nabayag ka din agar-aram kay ti kapsat ko? Nabiit pa manang. Numabalin, saan ko akayat apakibyagan ti rikna ti kapsat ko? Ngam ti maibagakan ka. No saan mo may karikanyak ti kinatalgad ni Rodessa, no kas pangarigan ta ayatan na ka. Lipatem langan. Ano yan? Kapampanaw lang ni Ananias. No naoray na ka kuma, amang ano nagdanon kayo ni ti balay. Manang, amo na ka diyan ni Harold ti kadwa. Amo na, ibagakan ko ana. Ngam saan na adinamag no anak day di Mayor Rubio. Apay ka di, Awan manang. apod no ka man kanyak, Rodessa. Adda ka din relasyon nyo kani Ananias? Ni, awan manang, sa anak pa yan nakaikadang. No bilang. Sino ti pilyam kada Ananias kan Harold? Saan mo't nga agar-aram kanyak ni Harold, manang? Anya nga ron ti kahit asawan ti panangawis na kan ka ngagpasyar. Awan amo ka kay papananday jay, manang. Malaksid laang. Iti panang dayaw na iti kinapintas kan kinasirib ko. Awanan ti sabali pa ngayon bagana. Naragsak ka si Mangpet, Harold. Ada ka tinapintas, ngay patamag mo kanyak. Naragsakak, mama. Tanawis kinuro din sa nang rabiti restaurant. Kat, naipod naman di panagayat mo kan kuana. Saan tayo, mama? Narigat mo't ano kila atek? Manado kumangay. Sigurado nga klunan na di panagayat mo. Mama, kayat ko, ano aklonin ni Rodessa ti panagayat ko? Gapo tayo ayat anak. Saan kit ti agapo iti kinaimbag anay paeda di papakin ko ana? Talaga gay malakalat tayo ti day di papang mo. Wan kayam, kuyugan na kamang sarungkar kadagiti katalunan tayo inton Sabado. Sayang agpeso niya. Nung nauray ka kumaidirabi eh. Nakita ka kuma. Ken, amang ano nagdanon kayo kumaka ni Harold? Baklang siguro di Harold.
Nangina restaurant tinangawisan na ken ka. Wen, baknang. Nasaya at pa'y ti pamilyada. San mo ka di nga maamo ni Harold? Anak day di Mayor Rubio? Anya? Nukasta. Baknang kan nabilag ti karibal ko iti pusong. Diya ka muna dapanggap ni Harold nga agaram kanya. Awan pa'y mo timpagpagana. Sa maysa. Nasingpot ni Harold. Imala iti day di amana ang Mayor a nasingpat. Danagsarado nga kotse. Tanya, Ah, may saan na pintas abakat ti dumdum sa agad. di Mrs. Rubio. Isaw na di Mayor Rubio. Wen, isungag pa isaw. Nalawa ti dagada di ti lugar tayo ang mataltalon. Talon na ti daduma asuk-sukayin tayo. Amok tatang. Ang man manood sumarungkad dito eh. Nah, kadwa na gayam ni Harold. Interesting. Sa batang tayo da. Tang. Madam! Mrs. Rubio, may bagal daw yo. Kastamat ka na kayo. Kadwak yung anak ko, ni Harold. Ah, Sir, maragsakan na ka makamamukan ka. Siyak ni Ananyas. Kumusta, Ananyas? Istong, dahil ka dito anak mong agriculturist. ay, isungag pa iso, madam, iso. Agriculturist kagaya, Ananyas. Inkuyog na kay mamariti lugar tayo. Tapno makita na giti talon, napanawan na di papa. Ken, mapasyal kayong mata na katalunan eh. Nakaada yung tilugan da Sir Harold kan Mrs. Rubio. Gam nakamulangling kabaylaan. Anya ayat ipampanunudam. Aday pudlo kada kayo, tatang. Ni Rodessa pagraywak. Nakapagturpos iti kolehyo. Baban iti scholarship program na di Mayor Rubio. Kan kasla da panggap ni Harold nga arman ni Rodessa. Ah, anya? Kahit karibalam ti anak di Sigo da Mayor. Ay anak ko, saan mulangan nga itultuloy? Tatang, Madlaw ang nasingpat ni Harold. Imala iti di amana. Kinbak nagda. Kalpasan na, makitaltalon tayo laang kadakwada. dahil tangaron ti pagkara di bukak, tatang. Kumita ka laangan iti sa bali, tapnosan kanto lang masakitan. No bilang ipaypayso ni Harold nga arman ni Rodessa. Kat iso ti pilyan na. Awatag, tatang. Awatag kasi papuso ti panakapaay ko. Dahil ka, ti lalaki. Bagusto ti daramid mo, Harold. Naragsakan, nakasingsingad ka nakisarsarita ka dagiti banalon. Mama, sana kaya tayo di papaatagibasitin na giti nakurapay. Asidagtirik na ni Emilio kadagiti manalon. Kaduan na manalon tinangibutos kan kuana. Kat napinta sa pangrugyam dagiti manalon. Dahil ta katiman yung tipagsaritaan tayo, Mama. Ulitik man yung ibaga kada kayo. Awan ti ambisyon ko at tumapog iti politika. Ngumnal pasad na nakapagtulag kami kin ni Atty. Franco. Lading itik, Mama. No kaya't na, tulungan tayo lang iti panagkandidato na. Katalunan na kayo gayam da Mrs. Rubio? Kat, kumusta mo't nga iti panagsarita yung ka ni Harold? Nasingpet, ken naragsa ka kasarsarita. Madanagan ang arad. Anya, ti kahit mga asawan. No bilang agaran kan ka. Ang mga no isa ti Piliam, Rodessa. Anya? Katawan na aramid ko. Awate kasi papuso ti panakapaay ko. Oh, Harold, si Kamat Gayam. Dumanon ka? Aranyas? Sika? Diyak lang naman nga agdanon tayo ti balay da Rodessa, ken managbalit. Nagamam mo kayo Gayam. Nagkita ka nagsasarita kami. Itinapan kami kini Mama Ijay Talon.
Naimbag man tamo ni Ananias tinararamid na. Isun tinagpabusoy. Tap na may kan matitigon daway ni Harold. Manang patet. Panak ko nak. Sanak laki diyan nagbidto titi panangipapan. Ada plano ni Harold na agaramgan ka. Nagsarsarita kami mutlaan. Awan mo ti imbagbagana, no dilaan ti sang kadayaw na ti kinasingpat kan kinasirib ko. Napintasa ka no, Manang. Kat? Anya ti kayat asawan day ta. Manang, saan ko apawilan no kayat na ti agaram kanya? Kasano ni Ananias? Manang, bak ng unay ni Harold para kanya. Ano nga tanti pang panunutan ni Harold? Sigurado, agatap nga agar-aramakkan ka. Agpada kayo lang nga dakarbagan ng agayat, Ananias. Anong, ad-ada amay ka rin ni Harold, Rodessa. Saan mo kumasawan ti kasta? Ngamin, asidag ka dito'y puso, Ananias. Agpaiso ka di tinangag ko. Apay na ta sing-sing. Anya ti kahit asaw na ita. Dayto'y hasing-sing, kitanda ti pamatag ko ken ka, Ananias. Agpaiso ka ni daytoy. When, ay ayaten ka. Agya mo lang. Maragsa ka lang, Rodessa. Ulita, dayto'y hasing-sing, kitanda ti pamatag ko ken ka. Diyak mas maalang ti kinaragsak ko. Ngayon, rumbang ko maasak ti mangisagot kan kay ti sing-sing. Kaibatugan dayto'y hasing-sing, ti sibubukala kinatawag. Kat iti panangyusong ko iti sing-sing iti ramay mo. Kaipapanan na, ti panangikot mo iti pusok. Rodessa, Ipatag mo kumaday ti hasing-sing, Ananias. Di mo pukpukawan. Kat numapukaw mo daytoy. Mapukaw mong tumatan, ti pamatag ko ken ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti kayat asawan daytoy. Apay ang nagkuyo kayo kini Ananias, ha? Dinanon na kaya pagtrabaho ha, Manang Badet. Kat inawis na ka nagpasyar. Intulod na ka nagawid. Anya? Oh, Ananias, dumanon ka pala nga. uray saanan. Uray ka na itulog kamutay. Amangan mo kaya't mo pa'y kaginana. Agpalamis ka pala. Agtimplang ak iti juice. Uminom ka pa'y. Inton maminsanay. Saan mo napilitan no saan nakakaya, Rodessa? O sige, saan akong nagbayag? Agananad ka ha. Sige, Manang Badet. Sumurikak mo ito iti kwarto. So I'm hoping you'll sing along, though it's not your favorite song. Don't wanna fade away, there's nothing left to say. Anyati ko na, Ananias. Kaslagyak mamati ngay naklon ni Rodessa ti panagayat mo. Kaano pa yan nagsawa kiti saan nga pudno kada kayo tatang? Oo na nga, Apay, pampanunutag lang nun yan to, ti pagtungpalan ti ayan-ayat yung anak ko. nakaturpusak mo titi kurso. Nagtatrabaho ak. Kan may sa, itay lang nga naklon na ti panagayat ko kinukuha na. No, may papaniti kasara. Adayo pa yan dahita. Gamasana kasta, ti kayat ko asawan. Amok mat kat di ngagbalin ta problema mi ni Badet akabsat na tatang. Iso dahita, ti problema ngay bagbaga. Saan tayo pala panunutan dahita tatang? Diyak kaya tamatong dahi ti kinaragsak ko iti panangaklonan ni Rodessa iti ayat ko. Tadlaw ka nakasilaw ka pa lang iti kwartom. Sana nakatrangka, isa simul kaklatan. Ada ka din na patangi bagam kanyak, Manang. Kasla kaya't nakaliklikan Kalpasan ang nakatalikod ni Ananias. Nagdadaras ka mo na simrek iti kwartom. Manang,
Amom siguro pagdamagan ka, no apay nagkuyog kayo kinanan niya sa niya. Agpudo ka man kanyak. Manang badet. Awan mo tidakas na no kumuyog akken ko na. Ngamin inawis na kang pasyar. Ang mga no panunutin na, nga danamnaman na nga ayatem. Wano, agayan ayat kayon? Kasanungatan. Laglagi pang protesta ha? Ni Harold tirumbang apaki ayan ayat ham. Laglagi pang dayta. Kasanong nagpaiso na mamon ni manang maabadit nga ganyan ayatan. Kat saan mo't apaboriti relasyon ta? Ananias. Apa yang nagsinay ka? Basta laglagi kong kumakanayon. Ay ayatin ka. Kit ipatid mo kumadayta pa nagayat ko ken ka. Ikarit. Saan mo kumapukpukawan ti singsing? Taday tatitanda ti panagayat ko ken ka. Ipatid ko dito eh. Kasi ti panagayat ko kin ka. Saan mo pa yan sinong batang ti saludsod ko? Nakasagana ka kani amang sukir iti pagayatan ti kapsat mo? Gapoy, ti ayan-ayat ta. Nasan mo kabagla na mapukaw day ta singsing? Ad-adapay at sak kabailan ang mapukaw kay tipiak ko. Agyaman na. Sana kabailan ni Manang Badet nga ipaay ti pagragsakak. At akin ka ti ragsak ko, Ananias. Maragsa ka na karagdan ang nagkukin ka. Ikarit. Agbalinak ang natibgar amang Europer iti ayan-ayat ta. Naggapo ako iti pagtrabaho ni Rodessa, Manang Badet. Awisa ko mga agpasya. Saan ko anadanon? Anya? Saan mo kaya dinamag kadagiti ka opisinaan na no sa dino tinapanan na? Saan ako na nagsaludsod pa eh? Impagarup ko no nagawi din. Awan pa'y man. Ha? Napanan na nga ta. Amang ano kadwa na magdagiti daduma ka opisinaan na. Kat napandapay nagpasyar. Ano, napanda nga tayo iti mall. Uray malangan. Amang ano mabayag da pa eh. Sana bali. Inton mamin san langan. Ibagam tulangan ng imayak. Katday tati paglitlitayam, Harold. Talagang sakit di nga gayat ka kin ni Rodessa. Panggap ko pa ilang tiagaram king kuana. Saan ka mapapalaw? Napintas ni Rodessa. Nasingpat kan nasirip. Awan ti rason na saan na ka amaaya. Ngumnood ang kayan-ayat na. Awan ti mabalin ko, mama. Ipalubos mo, amaunanda ka. Laglagi pam. Anak nakatisigod, amayor. Dakil ti utang da na imbag anakam dagiti nga agkapsat iti pamilya tayo. Kayat ko, no ayatan nak ni Rodessa. Awan iti kondisyon. Ayatan nak. Gaputan na pudno ti panagayat ko king kuana. Lalaing mga rada, iho. Wen, mama. Ipasnag kon ti agaram ko ni Rodessa. Apay nga itakalaan, Rodessa. Among ka di nga may ni Harold iti opisina yo, tapno awisin na ka kumangagpasyar. Manang Badet. Di amo na, madano na ka dito'y balay. Ngamawan ka, napanam. Kuha Manang. Apay, di ka makasumbat. Agpudno ka man kanyak, Rodessa. Di mo ibaga akadwam manan ni Ananias. Kasanungatan, ano ti bagak ka ni Manang? Tsak tan makaulpot ken ko na. Oh. Agpudno ka man langon kanyak, Rodessa. Ay, kuha Manang. Dagiti kagayam ko aka opisina at tikadwa ka nagpasyar. Jakmat nga min amo apasyaran nak ni Harold. Kalpasan na nagapo ka dyan munisipyo, nagdiretso ak ti balayo, Mrs. Robio. Amangan ko nak no, napatag ti bagayo kanyak. Agyaman na agta pinatgam, tikid daw ko ayay mo diti balay.
Saan kayo ang mapagkadkadan? Dakal ti utang mi ngagkabsat kada kayo iti day ti Mayor Rubio. Nadanon mat nga ta ni Harold ti kapsat mo iti opisina da. Kat napatganti kalikagom na aba ipasyar na ni Rodessa. Wen kat nga ta? Dahil tinagpayabagkan ka. Mariknak tinapalalo a panagayat ni Harold kin ni Rodessa. Anya? Nasingpat ni Harold. Agpadadakin ni Rodessa. Agbagay dalakit ti. Anya nakit din aragsak ko? No, da pa kay karyan ti kapsat ko iti anak yo, Mrs. Rubio. Amoy mat. No kasano ti kinakurapay mi. Napalaro ang ragsak ko. Tanay kanak man ang itigundawa e mapasyar ka. Agyaman aklaunay. Mababayinak kada kayo, Manang Harold. Saan kang agbahin kanyak? Kaya't ko ana asidag tirik ng kanyak. Anya? Saan aday ito ti umno a lugar? Apang ipudmakin ka. Ngimsapay ko mata maawatan nak. No ipudnok ti panagayat ko kin ka. Ha? Rodessa. Ikarik. Ano ayat anak? Saan kantong agbabawi? Gaputan na pudno ti panagayat ko kin ka. Nakaragragsak kamot agintang. O niya, naipasyar mo ka din ni Rodessa. Saan ko lang ang naipasyar, mama? Naipudnok pa yung ti panagayat ko kin ko, ana. Apay nga katawa kayo, mama? Ay, maragsakan na klaeng, iho. Abog, magunod mo ti panagayat ni Rodessa. Day talaan. Naadakayan ayat na. Mawanan kan samat ka na tago si tinamtama. Sigun ken ni pate. Awan ka no ba'y tikayan ayat na. Agar-aram nga tapela. Yan ang nyasking kwa na. Maag ni Rodessa. No paayon na ka. Kat sa bali, ti pakiayan ayatan na. Natalag kayo launay. Amabali na kayat nakmat ni Rodessa. Siyempre, saan ka lang abakdang? Nasingpat kan kwapo ka. Nasirip ka pa, iho. Nasingpat day di papa. Saan na kayat? Apag panakkel tayo, ti kinabak nang tayo. Dakkel tinaitulong tayo di papang mo kadagijeng agkapsat. Mama, imbagak idin kada kayo. Kayat ko, ano ayatan nak ni Rodessa? Gaputan nagtaod iti puso na, ti panagayat na kanyak. Awan iti kondisyon. Saan ang mapilpilitan laeng? Matlaw ko nga alo si Isen ka manipod pa'y dimteng ka, Rodessa. O anya, kumusta ti panang ipasyar ni Harold ken ka? Nasayat mo at manang badet. Ipakak natakin ko na ti panagpudno ni Harold kanya. O anya, impod no na ka diti panagayat na ken ka? Ay, kuha na. Amok, dakkel ti panagayat na ken ka. Saan na ka kuman nga ipasyar? Nawan panagayat na ken ka. Ganun kaya, nagkapwa ka di balay na Mrs. Rubio. Kat da kayo ken Harold tinagsarsaritaan mi. Manang? Pabor ni Mrs. Rubio asik ka ti makaayan-ayat ni Harold. Anya? Ba nagkapakaragsa ka launay? Nagasat ka, Rodessa. Wan, nagasat ka. Kasi ka ti pinili ni Harold nga ayaten. Makaayaw boy-boyain ti kinabunas ti panagdak lagi ti pagay tatang. Adapin muskul ti panagdipida, hindi na abunuan tamanan. Dumalaang kan pagimbagan na numaysang agriculturist ti anak mo. Nawan lakit diti trabaho tatang. Tulungan kayo diti talon. Kabalak pa'y margidi. Nandulak pa'y baro. Kita ba ta? Nene. Sino takin lugan ni Tidayjay? Kasla ni Harold mat na jay. Oh, ni Harold ngagbaysa. Ang may samat. San naman akadwa ni Mamana? Manyang tatigagara na. Mabit lang tatang. Ang mga ano na napatag ni baga ni Sir Harold.
Talaga na imbag kayo tinay di papang mo, Sir Harold. Sayang lang, tanatay ka po iti panakatake na. Kinapudno na tata. Kaya't ni Atty. Franco nga agtandim kami inton sumarunong nga eleksyon. Anya? Bayat! Dakal dinamnamam ang mga bak. Padamday di papang mo na imbag ka tao. Awan ti ambisyon ko ti politika tata. Ah? Ipamaysa kailangan ti mang tulong kini mama. Ang mga sikaso kadagiti negosyo mi. Sige. Sige. Ituloy yung lang tagsasalita kinin anyas, tada papanak. Pudluti ko na ni Tatang, Sir Harold. Dakal kinamnamam ang mga bak, Lucas Pangarikan. Makatulong aklat ta iti sa bali awagas. Sana ka makapagbayag, Ananyas. Pimasyarak lang. Anati ko naman, Anyas. Pimasyar iti balayo ni Harold. Wait, ngayon sana nagbayag? Nakisarsarita labi. At ako makayat ko ngay bagakin ka. Saan ko masabali iti pagawatam, ha? May papanikan niya. Saan ko kumaapakabasulan ti susurot ko manan ken kuana? Anya? Jak namin kaya tamabainan. Saan ko maharumbang? Tagayan ayatan. Numuna ta. Nagpudnumat iti panagayat na kanya. Kasano nga dita? Pangasim, saan ka ko mga panunot iti sa bali? Ngamin, si kamot kay ayatan. Ay ayatan ka matunay. Ngayon naimbag at taon ni Harold. Kanbak nang da. Please, saan ko kumaatagibasitan ti kinataom? Jack malikli ka na panunutan na ita. Anyalangan ti sawan na. Lumaamuan na nga gayan ayatan. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I hold you in my love where you belong. Naimbag ta nalagip ko adagos. Kat sinublik dayto ya kwintas iti kwartok. Nangina ti inggatang ko iti daytoy. Saan ko pa'y akayan ayat? Napanunot kong isagutan. Ni Ananyas ti rimwar iti balay dagiti agkabsat. Sinaruno ni Rodessa. Naginigam da iti ima. Anya ti kayat asawan daytoy. At tinasayat pa'y. Darasak ti lumugan iti kotsek. Sakbay amadlaw dak. Masapul ang makapanawakon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anyas, ti kotse. Kasla nagkapumot dito eh. Mabitlan. Malasin ko na di ako siya. Nang samot Harold di naglugan. Anya? Oh, Ananyas. Kunak man nakapanaw kan. Adda ka pa'y matlagayam dita. Manang, Adda naglaw kong andar ti kotse. Iso adi nardaras ko ti rimuar. nakadayon na manang. Ah? Ananyas, apa di ka matimtimak? Sige. Ipagpagnatlangan. Maring adna masabat ko pagluganan. Saan naglakid yan nagbidto, Rodessa? Dito isangot ti balay ti naggapuan di kotse anang nagkuapid manaw. Ha? Ni Harold nga talantay sa taychay. Ti amok ni Harold ti kasarsaritam. Saan mat? Tanimot gayam Ananyas ti kadwamitay di tiruar. Udak man no iti balay tapatit kan Rodessa ti naggapuap iho. Iso anarabian ka nagawid. Agagas sa tilagam, nakaliglitay ka. Mama, Ada ka ti problema? Ay, mapit lang. Anya day ta akahita. Anya't linaon na day ta.
Kwentas, mama. Isagot ko kumaday ito'y kini Rodessa. Apayat ka ayat-ayat mo ka din ni Rodessa. Inaklo na ka din ti panagayat mo. Saan pa'y, mama? Ngam na panunot kong isagutan ni Rodessa. Tapno maipanaknak ko ti panagayat ko kinkwana. Oh, talaga ka ayat ang unay-unay ni Rodessa. Nagdiretso kay Gibalayda. Kalpasan ang nagatang ko dahito yung kwentas. Saan ako nga nagtuloy? Kalpasan ang nakitak ida. Iti kaayan-ayat na itirwar. Ha? Adan ka ayat ni Rodessa? Nakitak tinaerot apa naging niggamda iti ima. Kaya't nasawan, agayan ayat dan. Apay, adikit na nangisang kanya. Napinpinta sa pagpasyaran dito eh. Di nga men Rodessa. Aglalo no, tikayan ayat mo tikadwang. Ha? Wan gayam. Adda kayat ko nga isagot kin ka. Awatem. Ano da ito eh? Lukatam. Tapno maamuam. Sige. Kwintas. Nagpintasan na kwintas. Nanginalakit di pa nang gatang mo iti daytoy. Isagot ko kumakin ka dayta di rabi. Uray, santa pa'y nga gayan ayat. Tanda dayta, tinapod na panagayat ko rin ka. Napan kay Jabalay idirabi. Uwan, imayak. Ngam saan ako na nagtuloy. Kalpasan ang nakita kayo kini Ananias. Anya? Saan naklakad diyan nagbigdot iti nakita. Kaayan ayat mo ni Ananias. Saan ka di? Saan ka kuman nga agulbod kanyak? Maawat ko, tipan nakapaay ko. Kaya't ko pailangang isagot na ito ay akwentas. Harot? Ngam no da ito ay akwentas, ti di pag kinaawatan. Manipod iti tapaw ti bantay da ito ay resort. Ibal lang mo da ito akwentas iti baba. Dardarasa kon ngay may. Gaputay niya wag yan ang patagtibagayo kanyak, Mrs. Rubio. Talaga na patagtibagak kan ka ba dit? May panggap ka da Harold ken ni Rodessa. Huh? Anya ti may panggap kada kwada. Dimtag ni Harold idirabi analitay. Igam na ti kahita ti kwintas nga isagot na kumakin ni Rodessa. Anya? Nakadano na ti balayo idirabi. Saan na nagtuloy? Kung nagtupay ka. Saan ka nagbiddo ti tinanggag ko nga ongor ti lugan ang nagsardang iti sango ti balay ni? Uray saan nakanupay akayan ayat ni Rodessa. Kaya't na ngay sagutan iti kwintas ti kapsat mo. Tapno maiparik na tinalaos a panagayat na kin ni Rodessa. Idiri mo anak. Saan kun anak kita ni Harold? Gaputa saan na nagtuloy daytoy. Kalpasan na nakita na ni Rodessa. Kanti kaayan ayat na itirwar ti balayo. Ha? Ningatanan niya, sti pagpakana. Sino ka no tinakita na, ma'am? Saan nga imbaga ni Harold? Pabura ka ni Rodessa ti makagasat ni Harold. Ngam, sayang, at damot gayam kaayan ayat nan ti kapsat mo. Kapampanaw lang ni Badet. Tanda ni nagdanon kayo ti balay. Nagkapwagkat iho. Kay tultulnog ko ni Rodessa ay Gibalayda, mama. Anya? Kunak mano na upay ka na ti panagaram mo kan kuha na iho. Kalpasan na naamuam nga addan ka, yan ayat na. Inawis ko nagpa-share iti resort, mama. Anya? Kas jay ti kinasinaw ti panagayat ko kini Rodessa. Naimbag to laang, apakalaglagipan na.
Talaga nasingpat ka, anak ko. Agap, asino ka diti magpagabakayan ayat ni Rodessa? Am-am mo yung unay, mama. Makla at kalakit di na maamam. Asino? Ni Ananias. Andiya, ti anak ti Manalon. Oh, may sala na kurapay tinangati kan ka. Nabit ka no pa anagayan ayat da, mama. Saan ko pa naipod mo ti panagayat ko kani Rodessa? Oh, saan ang mabalintay to, Nagasat ni Ananias, mama. Umapalak. Masapol nga awatak ti pan nakapaay ko. Pintas daytoy a kwentas. Nanginalakit ti daytoy. Makonsensya ka mang suot iti daytoy a kwentas. Amangan ngamin na masair ti rikna ni Ananias na makita na. Ngam, dayawat, ti kinapudno ni Harold iti panagayat na kanyak. Raamak ti kinapakumbaba na. Urepak na. Rodessa, Oh, kasalita ka man? di man ang patet. Kasla makaungot mo titiwag na. Apay nga ta. Rodessa! Manang badet, sana nakatrang ka tiri daw, sumurag kay latan. Nagapo aki di balay da Mrs. Robia. Agpudno ka man kanyak. Agayan ayat kayo ka din kini Ananias? Ha? Saan ka makapagulbod kanyak? Tanakita na kayo ni Harold. Manang, Amok, nga amom day ta. Tanagsarita kayo kini Harold. Maag ka Rodessa. Nuniki din Ananias ti ayatan. Sa anak kaya na nagbidot. Kotse ni Harold tinakita tayo di, kat naggapoy ti balayo. Wen, Ananias. Saan ka nun na nagtuloy? Gapo iti pan nakakita na iti pan nagkinipin ta. Ket impapanan nga agayan ayat ta. Saan ko pa nakasarita ni Harold? Analangan ti may bagbaga na may panggap kanya. Awan mo ti problema ka ni Harold. Nasingpad. Rodessa? Saan ko maamasair ti riknam iti panangdayaw ko iti kinasingpad na. Si Kati ay ayateg. Ket naaklunan ti pan nakapaay na. Nataknang ni Harold. Baknang ngam napakumbaba. Wen, ni manang batit ti problema ta. Sana pabor iti relasyon ta. Ngamin, ni Harold ti kayat na apakiayan ayatak. Nagpintasan na ta kwintas. Nanginalakit din ito eh. Saan nga ta, aday ito'y, ti kwintas sa imbaga kanyak ni Mrs. Rubio, nga isagot ko man ni Harold kini Rodessa. Apay nga ta dito eh. Imitad ka din ni Harold kini Rodessa. Apay nga ta dito eh. Manang, abay nga ka dito kwarto. Kunak na da ka itayan. Sana nakatrang ka iso simre kaklatan, nga mawang ka magkayam. Nagkapuam. Ha? Saan ka nga agulbod? Nagsarak kayo kini Ananias? Manang, maawatam ko mamat ti marikrik na. Ni Ananias kay ayateg. Maag ka. Awan sirbiti kinasirib mo, Rodessa. Jak pa nga minasango kinasarita ni Ananias kat. Ayaban to man kit di dito balay takasaritak. Manang, anya ti pang panggap ka mo? Saan mo nadamagan pa eh? Wan kayam, apay dito kwintas. Insagot ni Harold kanya. Oh, makitam, ti panagayat na kan ka. Itilaksit, ti panakaamo na nga adan ka, ayan ayat mo. Sinagutan na kapailaang iti kwintas. Talaga, atadakalan dagiti baka tarakan ni Ananias. Nawawalot da, tada parsyak da mistiso. Minupulid ako nakuma. Yun ay mati pa nagsasao kong. Anya aparsyak.
Nagagat, nagtartaray ko ni tidinguan ti anak ko. May samira na lang ta. Urayan na trabaho na. Nay. Ada nagsardeng ako si iti batok ti Juan. Ni Mrs. Robio. Tulungan dinoy. Istong! Mrs. Robio. Ada ka din ni Ananias. Nay. Sis Robio, Isa na itong dimsagi di tricycle. Ananias, mabaling ka diya makasarita ka. dumanam tayo iti unag, Mrs. Robio. Anya nga pati gagara na kanyak. Amom lagi ti tigagarak. No nakapagsarita kayo ken ni Harold. Saan kami pa nagkita, Mrs.? Apay ka di? Diya ka mo no kasadong ibagakan ka dayto ay. Nakababain man ng nagribalan nyo ni Rodessa. Kat sika ti kinayat na. Gabotas siya tayo ayatan na. Naturad ka agsasaw. Kasla kayat mo pa'y tagpanakal kanya. Nagubsang ka. Agap sa darumpang atutupan ka. Si papa kong babaag nagpakawan ka na kayo. No mariti pa nagsad ti imbagak. Anya ka diti gagarayo kanya. Adada may bagay ni Harold apara ken ni Rodessa. So na mabalin, si kalangan ti agpabusoy. Anya? Nasing patyanak ko. Imalalatay ti day di mayor nga amana. Amo ka naragsakdan to ken ni Rodessa no isuda adua ti agkagkasa. Nakapanawan ni Mrs. Rubio. Siyak mo ti makisarita king kaanak ko. Nangig ko tinagsaritaan yung sa anak na nakibiyang. Tan? Naimbag lao na yung tao na di Mayor Rubio. Adot na tulungan na. Amok na ito, tatang. May isa ni Rodessa karang tinait ka ni Tigundaw yung makapagadan. Aging gay tinapagturpos na iti kolehiyo. Ken naadaan iti pagtrabahuan. Katimbala ni Harold iti amana. Ilalaam kumati pa nagpagayam yo. Anya ti kayat siya asawa ni Tiday, tatang. Masirip ka. Amok amay buksilam ti kayat ko asawan anak ko. Kayat siya kanya asawan. Gapo iti kinaimbag ni Harold kanyak. Gapo ta nakurapayak. Agpabusoyak. Kat isakripisyo ti panagayat ko kanya Rodessa. Nakadanon tanti ti balayo. Ngayon, aglam-lam niya iti dakulap mo. Ananias, Nasay-saya at nusangwak ni manang mo. Rodessa, Ananias, anya tararamidan nyo di tirwar. Sumar kayo, tagsasarita tayo. Kaya't da ka nakasarita manang badet. Saan ako nagpalpalikaw pa'y Ananias? Idi pa'y laeng. Saan kon nga anamungan ti panagdatdaton mo iti kapsat ko. Gaputa kayat ko ani Harold ti makaayan-ayat ni Rodessa. Namnamag amangin ko na itakada kayo. Hindi pala, nadlaw ko. Saan kayo apabori ti panagaram ko kani Rodessa? Naimbag tamom dayta. Nanumuak unay, no may biligak ni Harold. ngam, sikatay ayat ka Ananias. Rodessa, mapan kayo ti kwarto mo. Kayat ko adwa kami lang kan Ananias ti agsarita. Ngam manang, Rodessa, tong palam ni manang mo. Nasaysayat nga agpaiso. No dua kami lang agsarita. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumaruno nga kami patangatang. Nalapit saan na kamaawatan no apay ani Harold ti kayat ko apara kini Rodessa, Ananias. Saan nagaputa may saak nga ambisyosa. No di kat kita ti pagimbagan ti kapsat ko. Amok day tamanang.
Pudno anak ko rapayat. Ngam adamat na turpos ko nga adal. Kan nagtatrabaho Saan na aday ta, Ananias? Ado ti pakaarusak ta ni Harold. No kinasimpet ti sapsapulan ni Rodessa. Kasta akmat. Kan amok mat at talaga anay baga tao ni Harold. Nasaya at amom day ta. Ngem saan lang aday ta? Gapot tadakkel ti utang mi anay bag anakam iti pamilya da Harold. Day ta ti may saga po na. Tanusan agapo iti day di Mayor Rubio. Jack lamon. Nanya kumama ti nagtungtong palang ti biyag mi. Malang padet. Sapay ko matamaawatam day ta, Ananias. Nupod no ay ayatam ti kapsat ko. Nakasagana ka amang sakripisyo iti bukod mo arik na. Para lang iti pagimbagan na. Mama, saan arumbang tinaramid yo? Saan kumaada kayo kinimanang badit? Ti agtulag. Harold, Saan aktumatlangan na ragsak? No saan asyak tay ayatan ni Rodessa? awan tiga po na asaan na ka amaayat ni Rodessa. Awan ti mabalin tayo. No ni Ananias tay ayatan na. Talaga na ipagkatao, iyo. Imala ka iti day ti papang mo. Saan ko kayat nga aramatan ti kinabak ng tayo, mama? Tapno lang magunod ko ti kayat ko. Sikapay kitinta ang sakripisyo. Imbilang kun agayam ni Ananias, mama. Saan akin naman naging bubukod? Timang dadaal iti kinasingad mi. Agpagpakaasi akin ka man ang padet. Maawatan na kuma. Saan mo kumamot alapdan ti pagragsaka? Rodessa, saan ka kumangagbalinamaan? Ni Harold, ti parakan ka. Kit-kitak ti pagimbagam. Ngam ni Ananias ti ayatek manang. Awan ti gapo na adi mo masursuro nga ayatin ni Harold. Ado, ti pangatiwan na ni Ananias. Manang, Oh, anyat pagsangitan. Nagasat ka ta si kati ayatin ni Harold. Naglagi pa. Ado, ti utang ta na yung pag-anak kami ti pamilyada. Saan ta ama kamay bayan? di na kumamot konsensyahan manang. Bigbigat ti utang ko ana imbaga nakam kada Harold. Ngamsan ko maaday ta ti makalapad kanyak iti panagragsak ko. Kat pakaragsakan mo ti magpagak. Denggan na kumarodesa atin ko ha. Tingitingam ana yung pagtarik nam. Agpanunot ka. Saan ka itong agbabawi? No ibawing mo ti panagayat mo kani Harold. Siririn kay palagayan mamasang pataktatang. Inorturay dak kadi. Madlaw ko analiday ka. Sa anak lakit ni ngagbindot. Naggapo ka iti balay da Rodessa. Kinasarita na tikapsat na may papanikayan ayat may kani Rodessa tatang. San ka di pa'y lang nga makaanay ti panakisarita ni Mrs. Rubio kin ka. Laglagi pa mamakital-talon ta ka nakwada. Sana kaskarina nga sakripisyo klatan ti panagayat ko kani Rodessa tatang. Kasanon ni Harold. Kasanon no kasarita na kamot. Tang, Oh, san ka amabayin kinkwana? Ipagpagapum lakuman iti kinasayada. No pa'y ada kinasabrak yung galin Mrs. Rubio mo minsan. anda mariribo ka na kadagitang ibagbagayo kanyak tatang. Ay, sige. Mapan ka maturugan, tabno makay na naka. Ananias, amok na may nakakinasarita ni mama. Saan mo pang panunutan? No anyaman dagit imbaga na rin ka. Harold, Pudno ngay ayatak ni Rodessa. Maawat ko asikati ay ayatan na. Wen, maawat ko ti panakapaay ko. Kablawan ka. agaman na. Saan aday ta ti mangdadaol iti panagpagayam ta? Saan mo pakananagan ni mama? Tinubngar ko tinagsaritaan ta kini manang badit.
Mabahay na unay kan ka, Harold. Naimbag ka tao. Sa anak tumatlangan na ragsak, na mapilpilitan ni Rodessa, ang makiayan ayat kanya. Nakita kayo idi, ana erot ti panagpinngutpat yu iti ima. Nailasin ko ini ti Kotsem. Jak impagarup ang nakita na kami gayam. Ita lang may bagamlay ta kanya, Harold. Gapo iti na imatangak. Ingkaddan ko ngagpabus uyak langan. Kablawan ka manin. Nabang ara nakiti dahi tang imbagam. Naimbag ka gayam. Apay ngagluluha ka. Saan ka kadi maragsakan iti dati apa nagkita ta? Naragsaka ka na niyas. Nga malitayanak. Gabukan ni Manang Patet. Kaya't nakapilitan na lipatan ka langan. Tapno nawayan ni Harold nga karam kanya. Saan ka nagladingit? At na pintas ng ipadamag ko ken ka. Nagsarita kami kanya Harold. Anya? Maragsakan ka lakit di iti dahi ti ama-amwam. In ka rin na kanya asaan nan asingaan pa'y ti ayan ayat ta. Kasta ka di. Naimbag a tao ni Harold. Saan na akayat ang madadahil ti panaggayam mi. Gapo lang iti panagribal mi iti puson. Agyaman na. Makasangit na kita dayta anamwag. Ananyas. Anya ti kunam, Harold. Apay nga inarabit mo dayta. Sana rumbang asika tirimok ma. Mama, saan aga po tabak nang tayo? Nangatulauna yan ti panagkita tayo iti biyag tayo. Saan akayat day di papadayta? Anya? Saan ko akayat at agik ko anti saan ana ikari para kanyak? Sa anak tumatlangan na ragsak. Napilitak nga ayatan nak ni Rodessa. Nasingpot ka, iho. Abang ano katawan na tanyanan niyas. Tayong kapay kat nagpakawan kan ko na. Saan ko man aday tatipan panunutan niyo pa'y mama? No saan man ani Rodessa tinaikari para kanyak? Makasara kakto iti sa bali. Naglaing kan Rodessa? Ita kala asumangpet? Napnapanan nyo kadimanan kan Ananyas. Ha? Ni, Manang, anya ka dito pang pananutan? Rodessa! Talaga ka dyan natangkan ti olong? Saan na kon nga ikan ka no? Agpapakasyak kan ka, Manang. Aklonam kuman ani Ananyas tay ayatag. Nuan niya launa yung tinakitam iti dadya a tao. Isartang mo kuman nga idildildil ni Harold kanya. Nakapagsarita dan kan ni Ananyas. Anya? Sakbayan nagsarita da. Nakasarita ni Harold ti inana. Oh? Sana po na ita. Oh, day bagagaya man ni Rodessa day takan ka. Wan, pudno. Day bagunay ni Harold. Kasana kayat nga dilitil ti baginakin ni Rodessa. Ininto tamo na ani Harold ti ay ayatan da. Mabain ako na kayo, Mrs. Rubio. Badet, nautob ko asan arumbang dagiting pagpagak kini Ananyas. Anya? Kaya't ko nasaya at kami iti imatan dagiti tao. Saan ko pa yan ay bagaday tikan ka? Alalukuyak ni Harold at umaraya a mayor iti sumaruno nga eleksyon. Maragsa ka nakparay ti dayta. Amok, dakal tinamnaman ni Harold ang mga bak. Gapoy ti day di asawa yo. Sayang nga Rod. Nagmayat kumano isudakin ni Rodessa ti agkagasa. Bayan nyo, alukuyak lat na ti kapsat ko. Anya? Kababayan na ko ma. Gaputa kasla idaldal ko ti kapsat ko iti anak yo. Mawatan ka? Naimbag ni Harold. Iso babalawag no apay asaan na nga irupir ti panagayat na kin ni Rodessa.
Saan na mapalinday to'y? Masapal makapanunutak iti pamuspusan tapno agsina darote sa kanananyas. Apay kit din at Jack aramitan. Naimbag tanalagip ko tayo. Itahak lang ano sana makagura ni Ananias. Kat isunton mismo ti mangisina iti kapsat ko. Lading itaklangan dahi itong aramidak. Mabali nakakuradak to. Ngam pagimbagan mo't lang dahi ito'y ni Rodessa. Kunak na datalaan. Madanong tamot gayam ni Harold iti dahi ti restaurant. Sapay ko ma. Tasaan na ka makasinga kada kayo kini Ananias Rodessa. Siya ka mismo. Tinangkid daw iti daytoy apa nagsasang tayo. Anya? At ay baga ni Harold kadata Rodessa. Manipod idi na amuak nga agayan ayat kayon. Ingkadang ko alipatan kan, Rodessa. Ngam, kayat ko ti makipagayam kada kayo. Agyaman ako, Nay, Harold. Agyaman na Harold. Excuse me. Sumbatak labi iti awag ni mama. Hello? Kaawawag ni Atty. Franco. Kaya't nakakano ang makasalita. Kaslaan mo kunti ibagana. Nagsarita tayo idin. Patgam kumalaangan tikit daw na makisarita kan ka, iho. Hapay, sa dino ka digayan mo? At daak dito restaurant, mama. Kaduwak da Ananias kan Rodessa. Ha? Urayan daklang ang makasangpat di tabalay, mama. Isunton ti pa nagsarita tayo. Isu madlagaya masan ka nakita iti kwarto mitay. Imuna kagaya mo dito'y talon anak ko. Parbangon pa lang itay makapuutak tatay. Naridam ka talagang agriring. Sana kami na nakaturog pa eh. Itay manggapon nga glawag. Imaya ko ni titalon. Hindi pa ilarabi anadlaw ko anaragsak ka. Talaga naragsakak tatang. Ngamin, nagsasango kami kada Harold ken Rodessa iti restaurant. Kat impanam naman na asaan nan asingaan ti kaayan ayat ko. Diya ka mo narumba nga maragsakan ak. San tayo nga mo no anya ti sumaruno ang mapasama ka anak ko. Nadlaw ko anapod no ni Harold kadagiti imbaga na tatang. Saan lang nga nagbayag ti panakisarita na kada kami, tay nawagan ni mamana. Kaya't sa ngamin ni mamana nga agtaray a mayor inton eleksyon. Panagkunak, saan na ka nga inggan ni Atty. Franco ang alukuyan? Tapno manugot ka lang ang kandidato a mayor. Nagsarita tayo idin, mama. Awan ti isam ko iti politika. Kaya't ko asurutam titugot day di papam. Makapagserbi aklat ta no kayat ko. Iho, panunuta man ay impag. Wen kayam, talaga ka di ngayon sukumon, di panagayat mo kin ni Rodessa? Sakbay masaktanak, mama. Amang ano anya pa iti mapanunot kong aramidan. Manglipataklaangan. Kunak nung nagkuyog kayo manan kini Rodessa. Saan pa kami na nakasangpat? Naladawak namin na dimanon iti opisina da. Amang ano sinuko ni Harold. Manang patet. Apay akas tati pa nang kitam kanyak. San ko kidya sigurado? Mabit lang ah. Adala kiti kwarto na. Ipakitakkan ka. Nagturong iti kwarto ni Rodessa. At niya ito na chay. Maburbur siya anak. Unkayan, napanan nga ta ni Rodessa. Pudno nga ta asinukon ni Harold. E din tatanalpasan na nagsasarita kami. Oh, daytoy. Kwintas. Apay na ito kwintas manang badet. Wan, napinta sa kwintas niya. Amon, nangina tingkatang ni Harold iti dayto a kwintas. Insagot na kani Rodessa. Anya? Amangan no pagaro pa mga gulol budak, nga gar-aramidak iti rason, tapno isinam. Tilang kayat ko panunutan Ananias.
Apay nga inawat ti kapsat ko dahito a kwintas a regalo ni Harold. Idin to tagayan ayat kayon. Awan nga ta ti panagayat na ka ni Harold. Oh, saan ka makasao? Saan ka ti apod no ti kinunak? Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Kagap-gapo lang ni Ananias dito balay manang badet. Ha? Apay nga dakin ka ti kwintas. Impakitak kini Ananias. Anya? Imbagak kan ko na nga insagot ni Harold daytoy kan ka. Apay nga imbagam day ta ka ni Ananias manang. Apay akas lamabutan ka. Siguro, pudno ti imbagak kini Ananias sanya. Nga, anya manang. Kastoy, agayan ayat kayon kani Ananias. Ngam apay nga inawat mo pailaan dayto a kwintas. Saan nga ta nga addamat panagayat mo kani Harold? Oh. Pagduado am ka di tarik na, Rodessa? Sana po na day tamanang. Kapsat ka. Nga maapay akas to di araramidam kanya, manang. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever. Hindi pa ilang oboblagan ka. Itanya tinaduktalam. Tatan, jak kayat akad nga ni Rodessa. Aging itejak makasarita. Kayan ayat nakangam apay nga inawat na tisagot ni Harold kinkwana. Tatan, Apay nga inlimod nakin ka. pangasing. Saan nyo ko mga adari ribukan ti panunot ko? Agpanunod ka kumahaan na imbag, anak ko. Ulitak ni baga ka na kayo. Masapo lang makasarita ka mismo ni Rodessa. Ay ayatek unay. Agtaloy kakin ko na. Ananias, pagkawanan ka ko. Pagkasangit ka ngay marakop kanyak. Apay nga pakawan ka kanyak. May ipanggap iti kwintas ngayon pakita ni manang kin ka. Naklaatak na ro di tinamak kin ko na. Iso nga ron niya pagpakawanan kin ka. Sorry no yung limit ko. Saan ko maaday tati pagduwa-duwa ang kanyak? Nadapay kayat mong ilaw-lawag kanyak. Dumnga ka. Imabawi ni Harold nga itid kanyak ti kwintas. Kalpasan na nakita na, kinamuan na nga gayan ayat ta. Intid na matlahan kanyak. Kastanda ka no, ti panagayat na kanyak. Anya, Saan ko maaday ta ti pagduwa-duwam, Ananias? ay ayatin ka unay, Rodessa. Ay ayatin ka, Ananias. Kat na ito yung sing-sing. Titanda tinapudno a panagayat ko kay... Ananias, abayat siyak matan makita ti sing-sing iti ramay mo. Ha? Unang peso, itala amadlaw ko. Saan gaya man na kayo sa tiramay ko? Nalipatak siguro. Anya, ibagakin ka idi. Ipatag mo ti sing-sing. Asagot ko ken ka. Kastanda ti panagayat ko ken ka. Tanong mabukaw mo. Kasla na bukaw mo matan. Ti panagayat ko. Uray saan ka pinaayapan? Imbay kalata dito balay. Ada ka din na patag nga ibagam kanyak, pati. Adda, Mrs. Rubio. May panggap dito iti kwintas. Oh. Apay na ita kwintas. Babit lang. Kasla malasin ko dayta. Saan kayo anak bidot iti pampanunutin nyo? Dahito a kwintas kat insagot ni Harold kani Rodessa. Nakigtot niya na niya siling pakitakan ko na dayto eh. Gaputa saan nakabalan nga isagutan ni Rodessa iti kasta ti kangina a kwintas. Saan na nga dayta, Mrs. Rubio? Masigurado ak apang panunutin ita ni Ananias. No awan ti patag ni Harold iti puso ni Rodessa. Apay nga inawat na dayto a kwintas?
Gaputan ang ina day ta kwintas. Amang ano dahi ti saan da pag kinaawatan. Amang itunda, iti panagsina damatlaan. Uwin nga paiso. Kaya't nasawan. At dapay lang namnama, amabalin nga ibaw ing tumatlang ni Rodessa ti matang nakin ni Harold. Huwag nga preso. Tsak nadladlaw, ang awan itiramay ko ti singsingin sagot ni Rodessa kanya. Iso pa yung tinakadlaw. Ayan nga tanda dya singsing. Tsak matamun nun sa dino tinangitis diswag. Ang adalang dito dyan. Sana mabali na mapukaw. Nakalukat diri daw di kwarto miso asim mereka kelatan. Kaslad na sa pulang. Ti singsing tatang. Kanya sing-sing. Nini. Mabit marlaan. Diyak mo't makitan di taramay mo. Ni Rodessa tinakadlaw nga awan itiramay ko na dyan singsing. Apa yung gabi na pinukaw mo? Saan ko pinukaw? Diyak lang amin amuno sa dino tinangitis diswag. Amang ano, diyak napupuutan na naragrag. Imposible mo dahil ang ibagbagam. Napuka mo dahil ta. Idinto nga. Ay naapo ay yan napatag dahil jay tayo sagot keng ka ni Rodessa. Iso napat patag siguron. Di kwintas ngin sagot ni Harold. Anya ti kaya siya asawan. Amangan no isukat na ka. Kapoy langit ti dahil ta. Biro kam ti sing-sing. Amangan no dahil ta ti sanyo apag kinaawatan. Ure asino mat. Pukawam tinsagot na king ka. Oh, hanya ita. Di kaslasikan tinang pukaw iti panagayat na king ka. Dayta tinagsaritaan mi kinibatet, Harold. Saan gayam nga mo ni Ananya sa sinagutam iti kwintas ni Rodessa? Anya lakit gani manang badet. Saan na kuman ng imbaga dayta kini Ananyas? Saan mo nababalawan pa ni Badet? Mama, kalpasan ana amuak nga agayan ayat dan. Nagbalinlaangan agagangay asagot ko kini Rodessa dayjay akwentas. Apay nga inawat na dayjay kwintas. Ang mga no dapat nalimad arik nanakan ka, iho. Saan kayo kung mga agpanunod iti sa bali, mama? Ano dito yan? Amang ano na po kamutin ni Ananyas ti Singsing. Anyat na pasamag. Inyunay-unay kumot idikan ko na. Rodessa, apay, kasla adda pa kariribukam. Manang Badet, Amo, nagkita kayo manan kini Ananyas. maawatan na kumamanang. Amok, kagura yun ni Ananyas. Kat, tayo tatiga po na, nga itiruar ti pagkitkitaan yun. Anya mati nagsarsaritaan nyo. Nagsaritaan nyo ka diti maipanggap iti kwintas, ngayon sagod kan ka ni Harold. Nagpakawan akon kani Ananyas. Apay kung magpakawan ka kan kwa na. Iti anya aga po. Gapo ka di? Taadamot pasat ni Harold, tita puso? Manang pang-aasim. Saan mo kumamat na nariribukan ti panunod ko? Ay ayatek unay ni Ananyas. Naamuha kon ti maipanggap iti panang pakita king kanimanang badet. Iti kwintas ngayon sagot ko iti kini Rodessa. Harold? Iso nga ingkagdan ko, apasarita ka. Dua talaang. Ha? Imbabawik nga insagot kini Rodessa dayjay akwentas. Kalpasan anak kakita ak iti pamanaknak nga agayan ayat kayon kini Rodessa. Napanunot ko nga itadmatlakin ko na dayjay akwentas. Tapno ada pagalaglagipan na. Nga itid na minsan apasat tibiyag na. Kit nagayatak itinapudnukin ko na. Akwek. Naklata kiti makitak na dya kwintas. Kaya namo ka nagapukin ka. Dagos asimiplot iti panunot ko. No niya tipanggap ni Manang Badet. Anya dayjay. Kaya't nangagsina kami. Kasikat ti kayat na aparet kabsat na. Saan ko akayat nga idaldal ti bagik kini Rodessa? Diyak kayat ang mapilpilitan laang. Amang ipadag kanyak. Baknang ka.
Ngam nasingpet ka, Harold. Nawaya ko maama-aramid mo amin na kayat mo. Tapos namatagi ko ang ti panagayat ni Rodessa. Saan ko akayat nga aramidan data? Inayat ko ni Rodessa. Ngam saan ko akayat? Asyak ti makagapo. Amarakrak ti ayan-ayat yo. Anya ka diti mapaspasamak kan ka, Harold. Apa nagbalin ka matan amaag. Saan kayo kumamat nga agsaw iti kasta, mama? Makaanay ko man daya kwintas amang dataal iti ayan-ayat daanan niyas kan Rodessa. Saan ko akayat agundawayan? Malagit ko pa ilang dito imbaga kanyak ni Papa. Oh, Ado ti pagwadan, ano ibati day di papaking ka. bagay mo kumatalag ka tiyak mayor. Iso ano umay manan ni Atty. Franco. Umanugot ka kuman, iho. Napanmanan di ti saritaan tayo, mama. Pudnot imbagayo itay. Adda amin kanyak ti gundaway. Ngimgyak kayat nga addan tulaang amasaktanak. Awan ka po na, adi na ka masursuro nga ayatan ni Rodessa. Inulit yumanan nga ibaga data. Kasanon, no saan nak amasorsuro nga ayatan ni Rodessa. Amangan nagpong tutak. Kat saan tumat lang ang naragsak ti panagdin namin nga agastawa. Sarita kayo gaya man kan Harold. Talaga na imbag. Imala iti amana. Tatang, Ngamapay ang naliday ka pailaang. amok ka sa anak lata anawaya amang pasyar ka ni Rodessa iti balayda. Ngam, dapay dakdak ka na problema, tatang. Ti Singsing, Saan mo nabirukan? saan pa nga Rod? Ang mga nuna po kaumatan. Sa anak ngagpakita ka ni Rodessa. Aging ka tijak makita na dya Singsing. No saan mo ang mabirukan? Di pa ikat pulusan, adi kayang kita. Pagtungpalan na data, agsina kayo. Kat mapan ken ni Harold, kat iso ti makagasat na. Masapo lang mabirukak di Singsing, tatang. Wan, kinasarita di Harold day jay nga ananyas. Idinto na pintas kumanday taagod taway na. Talaga na singpiti anak yo, Mrs. Rubio. Bagay na launay kag mayor. Iso nga roti bagbagakan ko ana. Ngam oray pa Saan ko nata maawat ni anan niya sa paray ti kapsat ko. Iso nga ituloy ko. Ngay pamuspusan ti panagsinada. No agsinada, mabalin amariing tinamdaman ni Harold. Kat ituloy ng tumatla ti agaram ken ni Rodessa. Madlaw ko man, Rodessa. Kanain mo tinamasapa ka sumangsangpat. Saan kayo kading nagkit-kita ka ni Ananias? Nabayagan na saan kami ang nagkita, manang. Uy, nagpaso. Apay mata na saan parang ni Ananias. Aguray ka. Adan sakit di saan nyo ang kinaawatan? Agasam? May bturan na di nakamakita? Amo namot ngami na saan anawaya amang pasyar kanyak, manang. Uray no sa anak apabor iti ayan ayat yo. Ibturan na latta kumati pa ng pagpabain ko kankwana. Takasta, tinapudno nga agayat. Ananias, kunak na maibturam adinak makita. Namanon nga aldaw, saan ka nagparparang kanyak? Pakawanan na ko, ma. Anya ti kayo tasawan day ta pa nagpakawan mo. Jak tayo nabirukan ti Singsing. Anya? Napukaw mo ti Singsing. Apaya di mo inananadan, Ananias. Ipagakin kay di. Nga ipatid mo. Akas iti pa nang salimutmut mo, iti pa nagayat ko kan ka. Umdas ka di apakabasulak laytakin ka. Ulitot kag pakawan ken ka. No talaga napatagak ko, ma. Saan mo apin ukaw ti Singsing yung sagot ko kan ka? Rodessa. Agasam, gapoy tinalao sa panagayat ko kan ka. Siyak
Ayan, tinangisagot kan kay iti singsing. Dahil ito kaliti mang dadael, iti ayan ayat ta. Nasakit tinagam ko. Tamaibturam gayam. Adinak makita iti manungal daw. Iso na say sayamat. Na itultuloy tanti saan ta pa nagkita. Anya, Wen, liklikan ta kumapay ng kita ng yas. Kaya't ko, adalan ta, tipod no akaririk nata iti tunggal maysa. rumbang ka di akas iti pagtungpalan ta. Masapul ka ding aramidan ta na ito eh. Apay, pagduado-am ka din ti panagayat ko ken ka. Sige, panawan ka. Inton makaamiris ta ngagpadpada. Nang nangrunakin ka. Isula ang manan ti panagkita ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan iti sumaruno nga kami patangatang. Nasakit tinagam ko. Agasam, di na inanadan. Tising-singin sakot ko kan ko na. Di na lang mo no kasano ti kinapataganyak na dyan sing-sing. Agas iti panagayat ko kan ko na. Rodessa? Rodessa? Apay manang. Anya ka di tinapatag nga ibagam kanyak. Sana nakatarang ka tiri daw. Rodessa? Ako? Ang mga kong sangsangit ka. Sana kang magsansangit manang. Napulingan na lang. Ano? Hindi ka nagulbot kanyak. Nabata tinangag ko, agsangsangit ka. Apay, ada ka di saan yung nagkinaawatan ka ni Ananias? Awan manang. Nagulbot ka pala. Amok, nagkita kayo ka ni Ananias. Manang mabalin ka di. Panawan na kailangan dito kwarto. Kaya't ko tiyag may sa. Si kantumat nga bahin. No apay at di mo inanadan da di asing-sing. Ngayon sagot na kin ka. Dahil talang arudan ti poon ti sanyo anak kinawatan. Nasakit kinakam ni Rodessa ti panakapukaw ko iti singsing tata. Saan kami kalupay lang agkikita? Anya, Adalan mi kalupay ti pudno karirik na titunggal maysa. mabitlang. Kaslasan nga umanay dahi tarason apag sinaan niyo. Tatan, Abang ano, pagduwa-duwan mo ni Rodri sa ti panagayat na kin ka. Ang mga ano na loko yung tikabsat na alipatan na kalangan kat ibawing na ti imatang na kin ni Harold. saan tatan? Saan nakasta ti kinarukop ti panagayat ni Rodessa sa kanya? Uray amo idin ni Harold nga agayan ayat kamin kanya nanyas. Insagot na lata kanyak daytoy ak kwintas. Saan ko pinugpukaw daytoy ak kwintas? Indulin ko. Idin to an Ananias. Pinukaw natin sagot ko kan kuha na kasing-sing. Di na inikan patag di panagayat ko kan kuha na. Rodessa? Igam mo dita kwintas ngayon sagot ni Harold ka. Nagpintasan ka di? Manang patet. Nangina dayta. Uray ka sano ti panagulbod mo kanyak. Amok. Adda saan nyo ang nagkinaawatan kani Ananias. Kasla maawata kung ti kayat mo asawan, manang. Awan pa itim bagbagak, Rodessa. Ngam. Ama nga nagdwa-dwa kay tan. Kat nautob mo ang nasaysaya at no ni Harold ti ayatan. Talaga nasigad kan kanyak, Badet. Isang oray day taba na di mo mailiman nga istoryain kanya. Gapo tadakal ti utang ni anay bag-anakam kada kayo, Mrs. Rubio. Diyak lang mo, no? Anya ko mama tinagtungtung palan ti biyag mi. No, saan Gapo iti day ti mayor.
Agyaban na klaunay. Ado kayo asan na makalipat iti kinaimbag tay ti asawa. Isu adyak ingkaan nga alukuyon nga umanugot ti anak ko kumaan. Iti tiyaya ni Atty. Franco. Nga kandidato a mayor inton sumaruno nga eleksyon. Kasta ka di, Mrs. Rubio? Wan. Tsak mabaling nga ipapilit no talaga asaan na akayat, Badet. Bagay ni Harold ti agmayor. Katamok, masurot tanto titugot day di Mayor Rubio. No dato ba, maawatak matirason na. Ta, saan na to na matulungan ka dagiti negosyo mi? Tinapatid ka nyak. Maituloy na kumati na tungday anapod no apa nagserbi ti amana. Gapoy ti kalaat nga ipupusay na. Dahita tinaibaga kanyak ti Badet. Gapo ka no iti panagapukaw ni Ananias iti singsing nga insagot ni Rodessa kan kuana. Idi aklunan na ti panagayat na. Ingandang na asaan da paylaang kitkita. Anya? Oh, saan ka kadi amaragsakan? Napintas na iti agundaway, iho. Dakal ti gundaway mo asikamot lang ti ayatan ni Rodessa. Diyak kaya ti manggundaway, mama. Harold, Saan tayo ko man napakibiyangan? Noan niya ti problema da nga agayan ayat. saan mo ka din nga ayatan ni Rodessa? Naibagakon, mama. Diyak kaya ti manggundaway. Awan iti kinataok data. Wano, napasakitan launa yan tiriknam. Saan tayo ko man napagsaritaan data abanag, mama? Saan tayo napakibiyangan? Ti parikot ti sabali. Nabayag gaya mo na saan kayo nagkita ka ni Rodessa? Saan kayo kadi ama ilaw iti tunggal maysa? Saan ko maarumbay nga pagsaritaan pa rito eh? Maawatan ka. Gaputan naglibalan ta idi ni Rodessa. Laglagi pong kuma. Nga imbilang kan anapatag kanyak agayam. Agyaman na. Kinapudno na. Amo ko noan niya dayta a problema yo kini Rodessa. Na istorya ni Manang Badet kini mama. Ngum kunak kini mama ajak kayat ti manggundaway. Daknam naman na kas ti pagtungpalan ti ayan ayat mi kan Rodessa. Napukaw ko lang ti singsingin sagot na kanyak. Kas jaymot kan ti naramit na. Harold. Si kamat kayam. Sumra ka. Oh my God. Adda ka din ni Rodessa. Jaklam mo. Kasangsangpot ko ngamin. Anam nabayagan na kanayin na masapa nga gawawid. Talaga asaan ka nga kita kini Ananias. Mabait lang ha. Kita kiti kwarto na. At tugaw ka lang dita. Nabayagan na saan kami nagkita ka ni Rodessa. Mailiw ako na yun kankwana. Kailiw nakmat nga ta. Anyan tinagtungpalan ti ayan ayat mi. Diyak kabala na mapukaw itibiyag ko. Ngam no nagmaumawan ti panagayat na kanyak. Awanan ti maramidak. Saan lang ani mama tinakaamuak iti problema yo kini Ananias Rodessa. Uri a mismo ani Ananias. Imbaga na kanyak. Anya, Nagbinilang kami anasingag nga agayam. Nakapinpintas ko madaytoy agundaway ko. Harold? Anya, dikit mo sa wen. Akwak. Adda ka pailaang dito'y puso. Kasanungatan na. Ag nervyos ang matan, iti pa ng parang kanyak ni Harold.
Adda kayat ko adamagan kin ka. No agayan ayat ta idiin sagot ko kin katikwentas. Kat mga pukaw mo. Kaya't nakadi asawan nga saan mo matang inikkan patagdaayan ayat ta. Harold, Saan ko apanggap apasakitan tariknam? No ka ba alam apukaw ni Ananias? Gapu iti daygi asingsing. Mabalin aka ba alam nakmat apukawon no kas pangarigan? Tasyak kumati inayat mo. lading itig, Harold. Dagot malaptan, di ba nagarubos nagitin mo? Agsarsarita kayo pala ni Harold itay. Yung nagtartaray ka na pimanaw. At simrek ka dito yung kwarto. Apay, Nasaktan at kadagitin baga ni Harold kanyak manang. pinasakitan na ka? Uy, kaslaim paruban amatin kanya ka narukupak na agayat. Gapo iti pa nakapukaw ni Ananias si Tisingsing. Kilaat-lat na pinukaw ko ni Ananias si Tibiyag ko. Kat, kaguram ni Harold, gapo iti dayjay nga imbaganakan ka? Saan manang? Rodessa, denggam anay imbag ti bagakan ka. Dakdakkel nga dayo ti basol ni Ananias kan ka. Manang patid. O na, pinukaw na ti singsing ang sagot mo kankwana. Kastanda ti panagayat mo, idinaklon mo ti ayat na. Maikatwa, kan kang ronan na unay. No talaga ang napatag ka kini Ananias. Maibturan na ka di? Asaan na ka makita? Nga manang, siya tinang ibagakan ko na asaan kami pailaang nagkita. Uray pa, Rodessa. No talaga anapod no ti may sa at tao nga agayat. Ipanagnak na dayta. Uray ang yapay ti ibagbagat ay ayatan na. Malaksid. No ipalubos na asumrek ni Harold di tapuso. Sana makatulong na dapat nagsangsangit mo. No masaksakitan ka. Mamimpinsan na pukaw na tibiyag mo dahil dyan nga Ananias. Rodessa, anya tararamidin mo. Aldawa na. Di ka pala bumangon dita. Naimbag ta sana nakatrangkatiri daw ti kwarto mo. Simmer kaklatan. Manang patid. Kaslang kakapsutak ang napikatan. Anya? Langan magpaisot yung kakapsot. Kasla di pa yung sumungot itimak mo. Agurigor ka? Baya manang, pilitik ti bumangon intun madamdama. Tinasaya ati pankalangan ito doktor. Ang mga nukumaro pa yung dayta marikrik na. Saanan, ang tumaraklangan iti agas. Saan mga natanggang taulong? Manang, Oo. Agsangit ka manon? mailiwag namin kanyanan, Diyas. Ha? Agasam, di nakman laman lagi pa kumustahan. Ay, overacting. Igor-igor mo, tiili mo, kanya Ananias. Masurunak iti day tanging bagam. Unay ka na din ko. Kasta, di ka grabe ti panagayat mo, kanya Ananias. Kung kunam tikas tamanang, ngamin, saan mo pa yan napadas tinaganya? Oo, ikakit ni Rodessa. Gusto dekan. Pinasayat. Ipangkalangan iti ospital. Ananias! Mabalin ka di akasaritak ni Rodessa manang badet. Nakalagip ka man ang sumarong kariti kapsat ko. Kunak pa nalinipat mo? Manang badet, asin mo dayta? Ay na, Rodessa. Ada dito yan. Tay gurgurigor mo, kaili mo na unay. Rodessa, apaya kasta tilangam. Masakitak nga Rod, ngaming karkarigatak ti pimangon. Uray maululawa. Ala, aging bagkamit nga tan, Rodessa. Ala, kasaritam, Ananias. Nabayag ka din na masaksakit ka. Pagkawalan na ko ma. Diya kung may turan pa iti iliw ko kan ka. Agadulakit din dagita prutas nin sagot mo kanya, Ananias. Kamusta ti Mary Creek nam?
Naimbaga kun. Agpapidsa aklaan. Ay ayatin ka unay. Ay ayatin ka matunay Ananias. Kapakawanan na ko. Sakti ron bang agpakawan kan ka? Awan basol mo kanya. Ako ay nagpitutak. Saan ko maatipan nakapukaw mo iti singsing tigapuna? Nga agdua-dua ak iti panagayat mo kanyak. Jak ingagarat ipan nakapukaw ko iti singsing. Ngam iti dato agundaway. Sakmet ti mangisagot iti singsing kan ka. Oh. Nagpintasan dahi ang singsing? Daytoy asingsing ti tanda tinapudno a panagayat ko ken ka. Agyaman. Iti panangyusong ko iti ramay mo na ito asingsing. Ijayak metten ti parakasarta. Makaluwag iti raksa ko. Magikasarakin ka, Ananias. Wen, gaputay ayatin ka unay. Ay ayatin ka unay, Rodessa.